Али мерталом давленизэ. Капельницае лыктэмын но, капельница азьлапалын эскером. Татьяна Еговкина 42-тӥ арзэ эмсузэр луыса тырше Выль Монья гуртысь эмъюртын. Та гуртын улӥсез трос, шуэ. Диспансеризация дыръя, кылсярысь, бадӟым черод кылдэ, инты уг тырмы, азьвыл эмъюртсы трослы бадӟымгес вал, шуэ. Типовой здание пуктэмын вал но, полэз сисьмиз, потолокез сисьмиз но, лэсьтыны ӧз кутске, лэся, кузёос, оптимизация шуыса, татчы милемды каризы. Вал второй этажын, кыктэтӥ этажын, неудобной вал секыт висисьёслы отчы тубыны. И озьы каризы милесьтым первый этаже. Куинь бӧлето ФАПсы зэм но ёркыт. Та юртын ФАП сяна нылпи сад но интыяськемын. Выль ФАПез витё быдэс гуртэн. Туж возьмаськом выль ФАП. Татын местамы туж ӧжыт. Калыкмы гуртамы туж трос, бадӟым гуртмы. Туэ гужем Выль Монья гуртын выль ФАП ӝутыны кутскизы. Уж кагазъёсъя та толэзе лэсьтӥськонъёс йылпумъяськыны кулэ вал ини, но уж ӝегаськиз, юртсы йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на. Ввиду того, что вот у нас ситуация такая, болезнь, всё-таки нехватка людей, персонала, подрядчику приходится постоянно находить новых и новых работников, затягиваются сроки. Ну, причина — люди и материал. Очень долго шли сэндвич-панели. Тоже на заводе, тоже болеют люди. То есть завод не справлялся просто с большой нагрузкой. Лэсьтӥськисьёс чаклало 7-тӥ толсурозь ужъёссэс йылпумъяны. Туннэ ӝыныез уж быдэстэмын ини, шуэ подрядчик. Тылъезъёс, ву гумыос кыскемын, та арняе липетсэ йылаз-пумаз вуттозы. Пушаз но ужъёс азьланьтӥськозы. Озьы ик та юртэ миллион манет тыр выль эмтӥрлык вуоз, пусйизы ёрос администрациын. Выль Монья гуртын улӥсьёс оско: ФАПез усьтон уз ӝегаськы ни. Выль арлы гуртоослы та тужгес но дуно кузьым луоз. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».